Pituah ka Tugu Galam, urangnyo ramah elok baso. Tarimo kasih ibu-ibu nan lah manjawek salam, ambo doaan masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Tidaklah Muhammad itu seorang laki-laki dari bapak kamu, akan tetapi dia Rasul Allah dan penutup segala nabi, dan adalah Allah dengan segala sesuatu mengetahui. Benar Allah dalam segala firman-Nya. Yang kita hormati Dewan Ketua Kemakmuran Masjid Az-Zaimah, Ketua KAN, Ketua Bamus, Ketua Dharma Wanita, Ketua Ibu-ibu Polisi Bhayangkari, dan tamasuak Ketua Julo-Julo nan datang malam kini. Kito hormati sagalo niniak mamak nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka tauliang. Konon kok goyang angin lalu. Di dalam agama Islam, niniak mamak yang seperti itu disebut istiqamah, menjalankan hukum adat kepada anak kamanakan. Manimbang samo barek, maukua samo panjang, meletakkan sesuatu di tampeknyo. Kito doakan basamo-samo niniak mamak awak sehat walafiat. Amin. Mauleh dari kato Pak Pangurus tadi, kalau di musajik itu ndak basiangan kedudukan niniak mamak. Di musajik ko sia nan dahulu tibo, itu nan berhak duduak di muko. Ha. Iya kan? Di musajik ndak ado tampek istimewa. Sia nan dahulu duduak se ka muko. Alah nah dicarian untuak niniak mamak tampek duduak sarupo di balerong jo rumah gadang, nyo ndak sumbayang nah. Sarawanyo kanai ka jamban, disuruah lu duduak di muko. Ado niniak mamak nan tak salat? Ado. Kalau ado, manuruik ambo, mundur salah jadi niniak mamak. Pemimpin tu penghulu. Penghulu tu pangka jo ulu. Awak ka manunjuak maajari anak kamanakan, tapi indak salat, rancak mati se lai. Sudah diundurkan diri jadi niniak mamak, sudah tu mati. Kalau lamo-lamo ndak salat, lamo putuih hubungan jo Allah, itu akan semakin berat beban di akhirat nantinya. Tapi jangan murtad. Kalau murtad, babayo bana, tu kalua dari Islam. Sudah tu nan kito hormati alim ulama, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, tampek batanyo dek rang banyak, Baliau tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Kemudian kito hormati bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa paruik kami tampek mintak nasi, kok auih tampek mintak aia. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat walafiat sajo, dan dimasuakan dek Allah ka dalam sarugo, walaupun mandanga kaji sambia lalok. Mudah-mudahan masuak sarugo jo. Baa mangko tahu, Ustaz, urang lalok? Ambo agak tatinggi duduak. Jadi, sia nan lalok, nampak di ambo. Ado tigo bisikan setan di musajik ko, Pak. Ado jo setan babisiak di musajik, lai. Karano nyo diagiah kesempatan dek Allah. Sampai kapan? Sampai hari kiamat. Ndak sabanta doh, Pak, lamo. A bisikan setan nan ka kito jago dalam musajik ko, nan partamo kecek setan ka hati awak, kalau lah mulai ustaz tu mangaji beko, cari tampek basanda nan agak tagok. Tu bisikannyo nan partamo. Kalau mato lah basanda, ka pungguang lah basanda, murah mato lalok. Kalau ndak amuah lah mato lalok sadang ustaz mangaji, cari kawan suok kida untuak maota. Nan katigo, bisikan setan, kalau lamo na ustaz tu mangaji beko, cari pintu tampek kalua. Itu tigo bisikan setan nan ka kito jago salamo kito dalam masjid. Buliah ambo tanyo ciek, Bapak, Ibu? Ari kini tanggal bara tahun Islam? Sajak magrib tadi pertukarannyo. Kalau Masehi kan tangah malam. Kalau Hijriah, urang azan magrib. Tanggal bara ari kini? Lah tanggal 3 Rabiul Akhir. Sajak magrib tadi. Nabi Muhammad lahia 12 Rabiul Awal. Muhammad ma nan kito peringati mauluidnyo malam kini? Cubolah jawab agak sorang. Nabi lahia 12 Rabiul Awal. Diperingati kini Muhammad nan ma? Jadi, ambo tuka se judul ko lai buliah? Lai. Ko indak ambo pai lai. Lai buliah? Judulnyo Mambaco Sejarah Nabi se lai. Namonyo Sirah Nabawiyah. Ambo 6 tahun di pesantren, antah antene ambo nan randah, antah ambo ndak mamparatikan balajar, sampai kini ndak ado Nabi manyuruah ulang tahun. Ndak basobok dek ambo hadisnyo. Nan basobok tu Nabi manyuruah awak maingek mati. Apa bunyi hadisnya? "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati, ya'nil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Kalau urang lah mati, kelezatan kaya ndak ada lagi. Kalau orang sudah mati, kelezatan berkuasa ndak ada lagi. Kalau orang telah mati, kelezatan selera ndak ada lagi. Kalau orang telah mati, kelezatan kita bergaul di dunia ndak ada lagi. Maujinyo murah. Baa maujinyo, sadang urang sakratul maut tu, Pak, karuak dompetnyo. Kok ado dompet dalam sakunyo, atau jam tangannyo nan rancak, bukaklah. Tu ndak nyo tagahan lai tu. Karena apa? Karena dia sudah memandang alam gaib. Alam tempat dia sesudah mati. Jadi, orang apabila sudah melihat itu dan tidak ada lagi ingatannya kemari. Kalau memang dia sudah sampai mati, lai ado nan pulang sakali satahun nyo ka Sulik Aia ko? Ndak ado, nan mati tu ndak ado. Jadi, kampungnya bukan di sini. Ini Sulik Aia bagi urang siko, tampek tingga maningga, tampek maningga, tampek tingga indak. Ya kan? Jadi, bara alun mati urang lai banyak ambo caliak sajak naiak di Simawang tadi, banyak rumah tingga, Pak. Rumah rancak lah tumbuah rumpuik di laman, ndak baunyi. Ha, ya kan? Kama urangnyo? Di Jakarta. Di ma urangnyo? Di Semarang. Di ma urangnyo? Di Banyuwangi. Ya kan? Jadi manyampik se rumahnyo buek di 10 Koto di ateh kan. Ya kan? Ha, itu alun mati lah tu, Pak. Lah tingga rumah. A nan maunyi kiro-kiro, Pak? Jin. Jadi sanang ati jin. Jan lah itu, Pak. Kalau awak agak 2 hari maningga rumah, itu tampek tidua awak tu harus dibaco bismillah, dibituan jo lidi. Wahai segala jin, makhluk Allah yang menggoda saya, keluarlah engkau dari sini. Tu 2 hari tu, Pak, tingga rumah. Apo lai lah batahun. Ya kan? Alun mati urang punyo lai. Ado ndak di Sulik Aia ko rumah tingga? Ha, ini, Pak. Alun mati lai. Ado ambo tu mangko rumah ambo buek saketek, iyo tampek tingga. Sampai kini tampek tingga. Namo rumah tu BTN, bangunan tidak normal. Ketek. Ambo yo butuh rumah tu, Pak. Kalau mangontrak rumah se di Padang tu, gaji ndak naiak, sewa rumahnyo naiak. Jadi, awak disuruah dek Nabi mengingat mati. Kalau kita banyak mengingat mati, pasti kita mempersiapkan amal untuk dibawa mati. Tapi, mambaco sejarah Nabi paralu. Baa mangko paralu? Kalau ndak dibaco sejarah Nabi, inyo tu suri tuladan. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun." Ndak dibaco sejarahnyo tu, apo yang ka diteladani dek awak? Kutikonyo umua 11, Pak, alun jadi rasul lai. Ada cerita yang menarik dalam diri Nabi. Apa? Ketika beliau dibawa oleh pamannya, Baraja Manggaleh, ke nagari Syam. Ada ketika itu seorang pendeta yang masih taat mengikuti agama Islam yang dibawa oleh Nabi Isa. Nama pendeta itu Buhairah. Nabi pai jo pamannyo Abu Thalib, kawan pamannyo ko batigo. Barampek jo Abu Thalib, balimo jo Nabi. Dari rumahnya dilihat oleh Pendeta Buhairah, limo urang ko dilinduangi awan. Kama bajalan. Atau ndak lapeh dari mato beliau. Memang di dalam kitab, yang akan jadi nabi itu ndak kanai paneh. Ya Allah, saya telah melihat ada lima orang berjalan dilindungi awan. Tolong tunjuakan, ya Allah, nama nan balimo ko nan calon nabi. Ditunjuakan dek Allah, Pak. Baa caro Allah manunjuakan? Urang nan barampek ko pai mancari aia. "Muhammad, tagak siko yo, Nak. Kami mancari aia." Jadi, Pak, barangkek urang nan barampek tadi, Pak, Nabi tingga. Ndak nyo turuikan dek awan urang ko lai doh, Pak. Nabi nan tagak tu dilinduangi awan. Nampak dek Pendeta Buhairah dari rumahnyo. Terima kasih, ya Allah, Engkau telah memberitahu saya, rupanya anak belasan tahun ini calon rasul. Ko nan barampek ko kapuyuak tabaliak se ko nyo. Ah, urang ko lalu ka halaman Pandeta Buaira. "Kama, Pak?" "Kami mancari aia." "Ah, ka rumah se lah minum. Siko banyak aia." "Ah, nan katuju dek Apak, teh talua tapai, jus naga, jus jeruk, jus mangga, teh talua pinang, kopi ginseng, kopi luwak ado di rumah." Nah, lah naiak urang ko. Diagiah dek Pandeta Buaira kue sarupo ko. Tu nyo agiah minuman. Ah, tu bapantun Pandeta Buaira ko. Pantunnyo bahaso Arab, ndak dapek dek ambo. Kito pindah se ka bahaso Sulik Aia. Ah, katonyo, tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia, cucilah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Jadi, dek awak makan lo lah kue, Pak. Sabab lah taedang. Itu kawan nan sorang tu, ba mangko ndak babao, Pak. Nyo maunian galeh awak sinan. Siko ndak ado urang maliang doh, imbau lah nyo auih tu, Pak. Nyo imbau dek Pandeta Buaira, "Muhammad, come here." Datang Nabi. Baitu Nabi manggarik se bajalan, nyo iriang dek awan. Sampai ka rumah, jo rumah-rumah tu dilinduangi awan. Lah sudah lo Nabi minum, ditanyo dek Pandeta Buaira, "Iko anak sia iko, Pak?" "Anak ambo," cek Abu Thalib. Di dalam kitab, anak nan ka jadi nabi tu anak yatim. "Anak baa caronyo, Pak? Anak tapatan atau anak angkek?" "Ambo nyinyia mah, Pak, alai indak berang Apak jo ambo?" "Indak. Iko anak adiak ambo, ayahnyo maningga kutikonyo dalam kanduangan. Namo ayahnyo Abdullah. Inyo alun lahia lai, ayahnyo lah maningga." Ya Allah, lah batamu di ambo duo tando. Ambo ingin tando nan katigo, ya Allah. "Pak, lai buliah ambo caliak pungguang anak Apak ko?" "Buliah," kato Abu Thalib. Nabi ndak muah, Pak. "Malu ambo, malu ambo." Padahal pungguang tu ndak aurat bagi laki-laki, tapi Nabi malu. Kini urang padusi, kuanyo nyo pacaliak ente. Di ma tu? Di bandara, di mall. Ah, ini bapak-bapak. Nabi pungguang se malu. Ndak baa doh, Mamat, sabanta. Ketika Pendeta Buhaira melihat punggung Nabi itu, ada secara samar tulisan di sana, "Muhammadur Rasulullah wa Khataman Nabiyyin." Isi curito iko ka, sejarah ko kito baco ah. Alah Nabi jadi rasul kutiko tu? Alun. Urang nan batigo barampek tadi urang Islam? Indak, urang musyrik. Tapi karena berjalan dengan Nabi, nyo dapek kalinduangan awan Nabi. Ini dia. Jadi kalau kita ikut agama Nabi, Nabi salat, kita salat, Nabi zikir, kita zikir, pasti sapayuang. Nah. Sudah indak sambayang, paburu lo lai. Ambo nan takuik urang indak sambayang tu paburu lo, kok manyalak ka mati ko. Au, nyo suruah urang la ilaha illallah, manyalak tu. Au, au. Itu jaleh mati sasek. Iya kan? Apokoh ustaz malarang kami baburu? Indak. Iya kan? Tapi jan tingga salat. Salat tu hubungan awak jo Allah. Kalau salat ditinggakan, putuih hubungan jo Allah. Buliah ambo tanyo ciek, Pak? Ado ndak di kanagarian awak ko urang Buddha? Urang Kristen Ortodok? Urang Hindu? Urang Islam ndak sambayang? Ha, ko ndak masalah. Baa kalau urang ndak salat ko? Kito baco hadis Nabi, yo. "Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus shalah, faman tarakaha faqad kafara." Ikatan janji manusia itu dengan Allah mendirikan salat. Siapa yang meninggalkan, maka kafirlah dia. Untuang sajo awak kini ko ndak umat Nabi Musa, Pak. Umat Nabi Muhammad, Pak. Umat Nabi Musa dulu, Pak, ndak pai salat tu. Di awak kan hari Jumaik salat basamo-samo bisuak, ya kan? Maso Nabi Musa hari Sabtu. Pas nyo ka pai salat tu, lalu ka tapi lauik. Kironyo aia lauik susuik, banyak ikan. Ndak jadi nyo pai salat, do nyo mangumpuan ikan. Disumpahi dek Allah jadi karo, jadi babi. Jadi binatang nan duo tu, tu dari urang asalnyo, Pak. Babi ciek, karo ciek. Parangainyo kan samo jo awak tu. Cubolah lalu, Pak, di tampek baruak tapi jalan manunggu awak tu, Pak. Apak bao pisang agak sasikik, tes ya. Agiah baruak tu, nyo makan lu tu. Bagageh nyo makan, Pak, ndak tantu tacakiak ge doh. Ah, baiko, kalau lah panuah paruiknyo, nyo pakai apo siko? Ah, namonyo tu. Ah, nyo latakan siko. Tu apak agiah jo lai. Nyo tulak? Ndak, nyo kapik jo katiak. Apak agiah jo lai, nyo kapik jo katiak. Apak agiah jo lai, nyo pacik jo kaki. Apak agiah jo lai, nyo pacik jo kaki kida. Apak agiah jo lai, pacik jo tangan suok. Apak agiah nyo pacik. Kutiko lah panuah sadonyo tu, nyo balambin sorang sajo. Jatuah. Ha, manusia kan model itu tu. Nyo minum solar, nyo makan timah. Iya kan? Ah, itu gunonyo pangajian-pangajian ko, Pak. Iya kan? Ini para jemaah. Jadi kaum muslimin, kalau orang ndak takuik jo Allah, karajonyo macam-macam. Apak kini diagiah pitih 900 miliar untuak a? Diagiah, ndak korupsi, Pak, doh. Untuak a pitih tu? Ndak ada gunanya. Iya kan? Ka dibalanjoan, ka ma dibalanjoan pitih sabanyak tu? Ka makan lamak, bara talok makan. Ka mamakai baju, bara alai sakali pakai. Ka mambuek rumah, ma tingga nan banyak. Dibuek rumah batingkek, ndak ka takalaloki sabado. Bisa rumah batingkek tu talaloki kamarnyo sadonyo, ado, sajak sudah Isya, lalok awak paliang ateh, malakik pagi bagolek-golek ka bawah. Bisa. Lah banyak urang tatangkok korupsi ko, Pak. Hasil tu alun tamakan, awak dicecar dek jaksa dengan ratusan pertanyaan berpuluh-puluh jam, pingsan. Dibawa ke rumah sakit, mati. Balangkang samalam kueh, awak jangkang urang nan tingga nan pueh. Pitih nan takorupsi tadi, ndak tanikmati dah. Awak mati bini mudo. Lah sampai idahnyo, nyo nikah jo pacar lamonyo baliak. Nyo pakai pitih awak nan banyak tadi di lakinyo nan baru. Awak bitu se dari dalam kubua caliak. Bagaimana warna negeri ini berpuluh tahun yang akan datang? Jawabannyo pendidikan anak awak nan kini. Kini untuak maracuni generasi muda ko, Pak, indak mi Gunuang Merah Putiah sajo, Pak, kama sajo. Karano ambo mangaji ka Supayang, ka Sirukam, Payuang Sakaki, sampai narkoba. Di kampuang ambo di Agam, sampai ka Gunuang Singgalang, sampai ka Gunuang Tandikek, sampai ka Gunuang Marapi. Di nagari awak kini narkoba tu ndak barang saludupan lai doh, Pak. Ado kawan nan harus manangkok itu karajonyo, tapi inyo manggaleh itu. Tapi ndak institusinyo doh, oknumnyo. Nah, baleh, Pak. Jadi nagari awak ko parah kini sabananyo, Pak. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, Kasuok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baalah nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Jadi nagari awak ko nan lah banyak damam sia? Dokter, urang tukang ubek nan lah damam. Ah, tu nan banyak. Jadi, kalau sejarah Nabi ndak kita baca, parangai Nabi ndak ditiru, nan ka tatiru Karun, nan ka tatiru Fir'aun, nan ka tatiru Haman, nan ka tatiru Namrud. Atu sadonyo lah nyo kabaan dek Allah tu, ndak sorang nyo masuak sarugo tu. Paman Nabi, ado nan masuak narako? Ado. Sia namonyo? Abu Lahab. Iyo masuak narako nyo, ado ayatnyo sakali. Jadi, apak jan apak doaan Abu Lahab tu masuak sarugo, Pak. Nyo lah nyo piliah dek Allah untuak masuak narako. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab. Kalau Maulid Nabi nan ka kito peringati, Pak, awak lah lamo tahu. Dan itu belum sekarang tuntas. Kalau mati Nabi, iyo 12 Rabiul Awal. Pi lahianyo, ambo sajak ketek sakolah, Nabi tu acok ditarangkan lahia dek guru agamo 571 Masehi, tahun gajah. Ndak ado guru ambo salamo ambo sakolah tu dulu mangecek 12 Rabiul Awal. 571 Masehi, tahun gajah, karano tahun Hijriah alun disusun. Tahun Hijriah disusun di zaman Umar bin Khattab. Jadi, kalahiran baliau 12 Rabiul Awal tu kabua baru, Pak. Kalau maningga, yo. Iya kan? Jadi, nan ka kito palajari sejarah iduik Nabi ko, ndak ari lahianyo nan penting, ndak. Baa parangai Nabi tu, itu nan ka ditiru. Semuanya contoh teladan yang baik. Dimulai dari ma? Dari diri awak. Apak-apak kalau maagiah balanjo ka ibu, itu minta utangnyo atau apak mambayia nafkah? Iyo. Jawablah, jan naniang, eh. Ayo maagiah nafkah. Dek maagiah nafkah, niaikan karano Allah. Duo pahalo dapek. Pahalo maagiah nafkah, pahalo sadakah. Kalau diniaikan pitih tu, iyo kan, karano Allah, duo pahalo dapek. Iya kan? Nah. Bu, ibu-ibu salamo ko babadak, manyirahan bibia, kemudian ado bulu mato bacukua atau batuka jo pensil. A, niaik ibu untuak malagak sia? Ha? Kalau lai untuak suami, ko ah. Sengaja saya berhias untuk menyenangkan hati suami saya, itu lah dapek di ibu sebahagian tiket ka sarugo. Amin. Bu, ibu lai batanyo ka suami, a nan ka dimasak? Ah, bisuak tanyo lai. Ado Ibu Asiah, itu namonyo diambiak dek organisasi ibu-ibu Muhammadiyah, maka orang Muhammadiyah, ibu-ibunya dinamai Ibu Asiah. Ibu Asiah tu suaminyo sia? Firaun, orang kejam. Tapi ketika melayani selera suaminya, Ibu Asiah itu tetap memperlakukan suaminya sangat hormat. Kalau nyo ka mamasak pagi, nyo tanyo suaminyo tu. Ah, katonyo, "Dafir." Ah, nan ka lamak samba, Dafir. Ah. Nyo tanyo, "Ndak Firdaus doh, Firaun." Ah, ibu-ibu baitu bisuak lai. Iya kan? Nah, ditanyo nan ka lamak tu kan ndak nan maha doh. Ndak nan maha doh. Tapi rasonyo lah lamak. Atau di ateh meja makan, nyo latakan cambuik untuak palakak kudo tu, ciek. Ko untuak a ko, Asiah, cek Fir'aun. Kalau ndak lamak samba, lakak lah di ambo di abangnyo itu, cek. Cek itu. Ah, ibu-ibu bisuak asiang lo cambuik tu di ateh meja makan, cek. Kalau ndak lamak samba, ah, suruah inyo malakak ibu, cek itu. Apak-apak kaadonyo baitu, di ibu, jan dilambuik lo ibu-ibu tu. Iya kan? Nah, dicacah sajo cambuik tu ka badannyo. Karena apa? Padusi ko, Pak, bara nan ka santiang awak maaja inyo, ka patuah bana indak doh, Pak. Bab itu, Ustaz, inyo diciptakan dek Allah dari tulang rusuak bengkok. Payah maluruihnyo, Pak. Iya kan? Nah. Kalau dipadia se nyo bengkok taruih. Indak dipadia se, dikarehi nyo patah. Jadi, elok-elok jo istri apak ko, Pak. Istri ambo baitu jo, Pak. Dari tulang rusuak bengkok. Iya kan? Maujinyo murahnyo, Pak. Cubolah apak dapek pitih, agiahan ka inyo sadonyo, ndak ka manulak tu. Bengkoknyo ka dalam. Jadi, asa diagiahan ka urang padusi ko, Pak, nyo tarimo taruih. Nyo itu, ha. Jadi, ambo bapitaruah ka apak, jan sadonyo pitih diagiahan ka inyo. Baiko mintak bantu kamanakan gai ka baralek, yo ado agiah. Tu nan kaduo, padusi ko, Pak, nyo manimbang jo parasaan. Iya kan? Apak buliah mauji, apak-apak nan masih mudo ko, ado baranak istri, tu apak pulang karajo barek, labiah aia putiah ko duo ko. Ah, kecek apak ka inyo, "Diak, yo, buek an uda kopi satangah, yo." Anyo manyusun anak mah. Da, tu ado aia di dispenser. Tu ado kopi luwak, ado kopi ginseng. Ko anak manangih, ko buek se lah di uda sorang. Ba mangko caritonyo tu, Pak. Nyo manimbang jo parasaan. Iya kan? Kalau inyo ndak manimbang jo parasaan, Pak, nyo padia anak tu manangih gak 2 minik, nyo buekan awak kopi, mati ndak anak tu? Indak, tapi nyo ndak amuah. Jadi, perasaannyo dalam padusi ko utak kurang. Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Bukan bodoh, bukan bodoh, pertimbangannyo tu, ah. Apo ko mati anak ambo kalau suami ambo ko ambo buekan aia? Ah, itu tu nan kurang dinyo. Tu kan pikiran nan jalan tu. Iya kan? Ah, kalau laki-laki ko, Bu, utaknyo kancang, parasaan kurang. Painyo ka pasa jo bininyo, bajalan baduo, bini rancak mah. Nampak lo padusi rancak, panjangnyo caliaknyo ka padusi tu. Nyo piciak di bininyo tu. Ah, dan uda caliak iko ado aja. Parasaan kurang. Atu mangko laki ibu ko, bisanyo babini duo, bisa babini tigo. Ikan parasaan kurang. Abih ko lah babininyo bini ciek lai tu, untuak manarik ati bininyo nan sinan, hanyo salahan bininyo nan siko. Baa bini uda nan baru tu dak manyasa den sabananyo. Dak pandai masak den. Kalau adinda iko sajak dulu, tapi baa lai lah talonsong je. Ah, pulang lo ka rumah nan baru ko. Baa kakak nan lamo tu. Itulah. Pelayanannyo jauah, ndak bisa. Mujia lah batambah ka siko. Kecewa sajo ambo sinan. Ah, itu, Pak. Kan kurang parasaan tu. Untuak manarik ati bini nan siko, hanyo buruak nan siko. Kok ndak picayo, Pak, tanyolah ka urang bini duo. Iya kan? Nah. Itu. Jadi, kalau kita membina rumah tangga ingin meniru Rasulullah dan ingin kita sepayung dengan Rasulullah, seperti orang musyrik berjalan dengan beliau dilindungi awan tadi, kelemahan kita masing-masing itu kita ambil, bapak-bapak, kelebihan dari sudut yang lain. Jan untuak dipojokkan kelemahan istri awak. Jan untuak dicuritoan ka urang lain kelemahan suami awak. Iya kan? Jadi, kalau saling diisi kekurangan dan kelemahan itu, sama kita sadari, dia akan tetap seperti mor dengan baut, ndak akan pernah lecet. Yang lecet itu apa? Memperuncing masalah. Ya. Tapi ado istri kami ko, Ustaz, ciek kami mangecek, 10 adinyo. Manih se muluiknyo tu, tar, tar, tar. Ah, bawa ka pasa, Pak, pasa Solok, balian galang 10 ameh. Iya kan? Balian galang nyo nan sadang mainyek-inyek tu. Ah, sudah tu bawa makan ka Bunga Raya. Sudah makan lah kanyang paruiknyo, bawa pulang lai. Tu bawa mancaliak sumua ka lakang rumah. Tulang ka dalam sumua tu. Ya kan? Eboh nah dalam sumua tu, eboh lah. Pernah dicuritoan dek Ustaz Das'ad Latif, ya kan? Bininyo ko dek judes mode tu, tu nyo suok ka dalam sumua tu. Tapi nyo kan mudo tu. Ebohnyo di bawah. Alun sampai 10 minik nyo eboh tu. Suaminyo ka maambiak janjang, ka manaiakan istri ko baliak, malompek urang gadang dari sumua tu. Badannyo itam, tinggi 2 meter, giginyo sagadang kapak. "Sia engkau?" cek suaminyo. "Ambo jin, nan lah 1000 taun dalam sumua ko," cek. "Pi mandanga induak-induak baciloteh ko ndak lanteh angan ambo. Ambo malompek sakateh lai," cek. Sadang jin salari dalam sumua tu. Jadi, ibu-ibu, jan banyak ciloteh ka suami. Tu sajo urang lapau kopi. Urang lapau kopi, baa, Ustaz? Baa mangko laki-laki suko minum di lapau? Urang lapau kopi ko manih muluiknyo. Mulai se kami duduak ka dalam, ah, minum dah. Iya kan? Nah. Teh talua atau kopi steng? Ah, kopi se lah satangah, saketek gulo yo. Ah, tu nyo angkek botol peles. Ako kacang tujin baru nah, seladerinyo banyak, makanlah. Nah. Ari ujan sudah tu, makan mi abuih lah awak yo dah. Dek lamak rayunyo urang lapau ko, alah tigo galehnyo tajua. Kopi, kacang tojin, mi abuih. Ibu-ibu itu nan ka ditiru, supayo betah suami ko di rumah. Satangah jam nyo ka pulang, awak mandi lai. Diagiah katiak Rexona. Iya kan? Sudah tu dituka baju jo nan barasiah. Kopi lah talatak di ateh meja. Inyo pulang baco assalamualaikum, disonsong ka pintu. Iya kan? Badan lah disemprot jo, ibu ndak pai baralek pakai parfum doh, Bu. Kalalok jo suami. Kalau pai kalua badoso, ibu, laki-laki di lua taniayo jo baun tu. Tapi kalau kalalok, semprotlah badan. Tibonyo di ateh rumah, dah tu kopi di ateh meja. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, Rasul itu ditiru semenjak di rumah tangga. Ko ado carito ciek lai, Pak. Nabi tu pulang di ma, Pak, tibo di rumah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," cek bini. "Lai makanan, Diak?" "Lai." Ah, makan Nabi tu. "Ado makanan, Diak?" "Indak." Ah, puaso Nabi. Dia, Pak, itu tiru bisuak lai. Kalau ndak ado makan, ah, ambo puaso je. Ya kan? Tiru se Nabi, Pak. Ado makanan, lai. Makan tak? Ndak ado makanan. Ambo puaso. Jo berang ka inyo. Patang den agiah pitih baru ndak ado se makanan lai. Ya kan? Ha, tu Rasulullah. Ah, baliau tiok makan tu nyo suokan ka bininyo. Jadi baduo-duo nyo makan. Sakalinyo pulang, kiro makanan ko asin. Nyo lulua se jo aia. Supayo bininyo jan malu, baso makanan ko asin, ndak nyo kecekan doh. Tapi ndak ado nyo suokan ka bininyo. Ah, bininyo ko nan tasingguang. "Ya Rasulullah, ado ndak padusi lain nan malayani engkau di lua? Ba mangko ambo ndak disuoki?" Iya kan? Nabi sabananyo ndak ingin tahu makanan ko asin. Ndak amuah nyo pamaluan istrinyo tu. Ah, kecek Nabi, "Iyo ka bacubo jo?" "Iyo." Hanyo suokan dek Nabi. Baru tibo di lidahnyo, baru nyo mutah kalua baliak. "Ya Rasulullah, maafkan ambo, ya. Cuitu nan engkau maninggang parasaan ambo. Dek makanan ko asin, ndak amuah engkau manyuokan yo. Ambo lah baburuak sangko lo tadi. Maafkan ambo, ya Rasulullah." Akok basuo lo dek awak bisuak, Pak. Apak pulang, gulai asin. Jan apak berang. Ambiak se aia angek di dispenser tu, siram kuah tu jo aia angek tu. Ba mangko tambah jo aia angek dak? Buliah nak banyak kuahnyo, teh. Ya kan? Jan dikecekan asin. Jadi istri awak ndak tasingguang. Kalau acok istri ko tasingguang, Pak, ingeklah, nan maabehan inyo, nan maabehan awak, inyo taruih. Ha. Bu. Kemudian Nabi tu pemurah. Artinya tidak kikir. Ah, itu yang kita tiru. Kenapa Nabi itu ndak kikir? Baliau lah diagiah tahu dek Allah. Dunia ko sagalo nikmat sajak Nabi Adam sampai ka engkau, sampai hari kiamat, nikmat tu ciek ambo turunannyo. 99 tasimpan di sarugo, cek. Atau ko Nabi ndak tertarik na jo kekayaan dunia ko doh. Nan ciek diparabuikan basamo. 99 tingga di sarugo. Coba bayangkan berapa indah banyaknya nikmat Allah yang masih tinggal di surga. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, suatu kali, pulang salat subuah, baliau diagiah kambiang 100 ikua. 50 kambiang jantan, 50 kambiang batino. Kalau di awak dapek kambiang sabitu tu, tanah kan banyak untuak kandangnyo, untuak nanam rumpuik. Ah, kato Nabi dalam atinyo, "Sajak ketek ambo lah gubalo kambiang, ya Allah. Kalau ambo lah jadi rasul ko gubalo kambiangnyo, lalai ambo beko." Mangko diagiah-agiah salah kambiang ko sapanjang jalan. Tingga sikua sajo, Pak. Nan sikua ko nyo bantai dek Nabi. Sudah nyo cincang-cincang, nyo pai salat duha ka musajik. Istrinyo mamasak, Ibu Aisyah. Ibu Aisyah ko mamasak gulai kambiang, ndak tangguang santiangnyo doh. Urang sadang zikir tapangaruah dek. Urang sadang zikir kan, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Babaun inyo gulai kambiang Ibu Aisyah ko, itu cek urang zikir le. "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Lima urang gulai kambiang. "La ilaha illallah." Rupo tetangga-tetangga baliau babaun dadinyo. Berdatanganlah tetangga ke rumah Ibu Aisyah ini. "Bu, manggulai kambiang Ibu, yo, Bu?" "Iyo." "Harum na baunyo. Buliah mintak sapiriang, Bu?" "Buliah." Urang nan lah dapek ko, ndak nyo makan sajo, Pak. Nyo agiah tahu lo kawannyo. Ibu Aisyah mambagi-bagi gulai kambiang. Akhirnya habis, Pak. Tingga sapotong sajo lai. Kuahnyo lai agak 2 sendok. Nabi pulang. "Assalamu alaika ya Humaira." Selamatlah engkau, wahai istriku yang kuning kemerah-merahan. Jadi, istri Nabi tu, Pak, kuliknyo kuniang kemerah-merahan. Jadi, kalau istri Apak kuniang kemerah-merahan kuliknyo, imbaunyo Humaira. Tapi kalau nyo itam pakek, imbau se kaliang. Liang lah masak nasi. Disasuaian se mamanggianyo tu. Oke. Alah masak gulai kambiang, Diak? Alah, Rasulullah. Tapi ambo minta maaf, Rasulullah. Nasi ambo tanak nan rancak nan barehnyo. Baa kok minta maaf, kato Nabi. Banyak kawan mamintak tadi, Rasul, tingga sasaik se dek awak lai. Kuahnyo lai agak 2 sendok. Bagaimana reaksi Nabi, Pak? Ya kan, nyo babaliak Nabi tu, nyo cium kaniang bininyo, nyo gosok pungguang. A katonyo, "Sadaqta, sadaqta, sadaqta ya Humaira. Benar engkau." Nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak, Diak. Nan sasaik ko kito makan baduo, sabagian masuak WC lo pagi macam. Ah, nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak, kato Nabi. Aja tu, Pak. Nabi tu. Kalau Muhammad Sulik Aia tu hanyo sipak kancah ko mah. Ya kan? Ado nan alun mamakan lai lah ka bagi ka urang. Dapek lai. Itu Rasulullah. Pemurah. Ah, itu nan katiru. Karena apa? Islam ini ndak akan jalan, tidak akan berkembang kalau kekurangan dana. Kita berkehendak di kampung ini anak-anak kita jadi saleh dan salehah. Dia ingin, berkeinginan kita jadi imam-imam seperti anak kita tadi, yang bacaannya bersih. Kita ingin anak-anak kita menjadi imam-imam masa depan yang sangat pandai. Itu butuh pelajaran yang membutuhkan rumah tahfiz, rumah tahsin. Itu perlu biaya. Dan kalau kita bersama-sama mengeluarkan itu, anak kita akan bisa terdidik. Nyo nan acok kakurangan, Pak, ah, tu biaya guru nan ka maaja. Ya kan? Kalau di Jakarta, ambo danga, Pak, ado urang jadi donatur untuak manggaji guru maaja mangaji tu, Pak. Nyo sorang manangguang gaji tu. Tentu urang punya uang. Di Jakarta mah sarupo baliau, Pak. Dek punyo pitih nak, ya kan? Bisa nyo mambuek masjid dengan rezeki nan diagiah. Jadi awak tingga marawat sajo. Ya kan? Setelah diresmikan Desember kemarin, baru sekarang ada kotak infak, itu khusus untuk pendidikan anak, bukan yang lain. Karena apa? Beliau akan semuanya dengan izin Allah akan memberikan rezeki beliau untuk biaya yang lain. Jadi, kalau indak ado lo kotak sumbangan untuk pendidikan di musajik ko, Pak, indak lo rancak doh. Apo mangko dilatakan dakek itu? Namonyo kotak infak. Iya kan? Jadi, awak masuak musajik, nampak sakali. Kalau sadakah, Pak, ndak ado na pitih awak bisa basadakah. Jua. Jo galak. Senyum. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Tapi kalau ibu masuk musajik, jan galak se ka kotak tu. Ndak isinyo. Harus diisi. Itu bedanyo infak jo sedekah. Itulah, bapak-bapak, ibu-ibu, tausiah kita malam ini. Dengan banyak kekurangan ilmu dan pengalaman, mungkin menurut yang saya sampaikan, banyak yang salah. Karena memang ambo ndak sarjana, Pak. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, suliklah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari. Dek itu, ambo mohon maaf ka saluruh jamaah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum.